Sangtam Baptist Lithro Dimapur la liba WhatsApp mülung khangtruko. Nührü adrongnü künyang longphinü hütsüla zehnü amüwanung khütang ngu role ko yusi yuchide khütang künyangre. Yangya mükhu adesü Bible khi dangkhidangnangba tsü bekhyah la müthehchanung. Tharo müchide müthehchanung e, hütsüeko nührü apümnü müthehsoh yacho kyonü. Khürü shitselang mahkhanglang kupe yanglonglang lipü akadu ngunung kohle. Arüh nengdang Bible handset la, nü yo mobile handset la Bible thranü müthehchare. Tange, ihnü kihchire, nührü khütoi kula pümnü, hütsüba Bible tsü nü yo handset la khangthuranang, handset la müthehchaba tsü khikonü dangkhidangnangba, hütsüdenü, nü kula Bible liba tsü nünü khangthuko, kula pümrü nengdang la, nü kula Bible liba tsü khangthung ako khai, hütsü nyangnyü nengdang, akhi ko ayong tu Bible chüro, khübibi atsing thsanung kohle, khübibi akhikya thsanung kohle. Ta nüpu nüpikeh Bible khehcheh khehkhang la, nyümong mükhunü Bible te shangrü thsale. Tange, nü kupe yanglonglang, shitselang rachide thsakhang la, hütsüla, tu phamüling mühle, handset la, tu thrako chüro, hütsü khing ako nünü, nü bekhyah tsü te dangkhidangnangnung kohle. Anyüula, adesü khüdu, yusi khüdu, yangla lirüti, mahkhanglang apalang lirütinü, khütanang sü phone thsaku ko nührü Sangtam Baptist Lithro mülung la ihrü la müzehrü tsü, ihrü number zehba tsü group lanü khyamüi pehjangnü ako yusi yoko, ako hütsü yocho kyonü ihsa lithro office yang khütoi roro hütsü yojüre. Nünü khütanang khüdu künyangnü longphinü jünirü sü khisohnyürü tsü ako nü tsuturü, nü yangrü, mahkhang shangrü müyangrü khürü yocho lichonü hütsü rorü thsae. Hütsüeko hiba WhatsApp mülung tsüla ihsa Sangtam Baptist Lithro Dimapur la liba yuzirüti mülung yodu thsanung. Nü text la ling, phara kula ling, nüpu kula ling, mahkhanglang jünirü kula ling, hostel la ling, ta hiba lithro yodu thsanung thsachonü. Yanglilümnü arüh number yangchichehnü hütsü ihsa mülung lanü nyi lisohnung kohle, ta nünü nyichehjang tunüo arühnü ihrü müzehrü tsü nührü lithro la ihrü number tsüla khüdubi za lisoh yangnü ko yusi yo lirü thsachonü. Ihsa khiyoti du nünü number jüde jüsohnyüre ako khiyoti müküpnü Bible khinü nohlüm mütsa khyüsohnyüchonü hütsü lümkehnü nührünü nguchisohnyüre. Khübibi Budhbar ko Honibar, Wednesday ko Saturday, romang video clip akhi kikyasü müthehchanung. Mahkhanglang hütsü romang Bible sü khürü müthehchanung. Hütsüeko Wednesday ko Saturday romang sü hütsü khübibi la ronung tsü nünü hütsü sü nyiyang. Khode Wednesday ko Saturday romang apüm la müthehchehle, bekhyah ngule, tange müthehchanungnang, amüpa müro konü, adesü hütsü du khyükhang la, hütsü sü khaulang la, phamüling bere, hütsünü, lede la mümüthehnung, tange, Wednesday ko Saturday, amüpa la müro chehrüti nengdang, khübibi video clip, aikekya, ako Bible yong, hütsü romang khairi khinü nohlüm khyücho, hütsü müthehchanung, dangkhidangnang chong yale. Hütsü sü nührü apümnü ihsa WhatsApp mülung la nohlüm khyonü dangkhidangnangnü künyangnü Abüdongba Jisu Khrista anyüpiu müro tashi, hiba lithro akang li tashi, hiba WhatsApp mülung tsü tsidu tsinung e. Müli tanü linung dikehrüti la ta hiba mülung la lede linung. Tsingrangba yu du mah, tange hila ihsa khiyo thsang, aparü thsang, hiba town la Sangtamrü asütsarü mütoko khangla, hütsü khunü yusi hitanung e, nü müro chenge dangkhidangnang la thaze thsasohnung khyanglang. Ako i khunü Tsingrangba-nü nguchi amüla nguchinung e, emergency yusiti apüm lithro thsadadi mahkhang lüpcho jünung thsachonü yangbilangrü hila Müzehsohnung ihsa mülung khiyodu. Hi mürutsa yomah ta ihsa lithro khiyo nengdang adesü atsa amütsa chatanung sü adrong linung ko chüronung korü thsachonü ihsa apümnü lümkehnü ihsa khiyoti du hila zeh khanglang künyangnung eko hütsü thali thali chomüchire.